伊啥毋特伫哈汉印尼个上个al-alak no kasinsinraho ki tahoki kayda mailat-od hayda ka kapawkaan no katikahawan nonak naksu nonak hini ko sa am sumina hini ka kapawkaan mak kayda uye isa pinatawang no ka 原民会 hayda aha hini ko sa ka kapaksiklaan hini ko sa am nak ino sumiba hini ka kapawkaan kalato iya isa nak hini rumutun ka imahaban paksikla na siya ka kapatawaw kayda am tatil hahal ka sinsiraho papailat-od na siya ka hin adam. Ang papailat-od no ka sinsiraho ka hina adam no ka 原民会 lima ra kinasasangan hayda sabusyo aha hini ang pararutun ang paksakla hini sa sibah ka kapawkaan no katikahawan. Minay sabusi muay ila hini ray 台东池上 papasyo aha ka al-alak la siyama as-as ka hin adam ang bada hini ka kapatawaw kayda ang mari hini ka kapawkaan papailat-od ka hin adam nonak. 透过这个说明会，让我们的族人知道，我们有一个基金的贷款来替他们圆梦。当你在创业的时候需要资金，或者是在发展经济产业的时候需要这，甚至于在消费性的，我们还有个微笑贷的部分呢，都可以提供我们族人资金去发展他们的事业。 Nakini amraroton ma paway hini imamaylad od ka pinatawang no ka al-alak sisinraho ang paksakla na siya ka pinatawawan hini imamaylad od ha am tikahaw. Nakini no ka al-alak paksakla am nak ino tikahaw am nak ino minaw ka katikahawan. La siya mun pilad hini am kumilwais tumalam kumin itol ka al-alak kumusya idi tikot pak-as-as ka hin adam. 你有什么东西可以让人家拿出70万给你去做你想要做的东西？因为他一定要有赚钱，一定要有一定的商业模式，你才有办法去拿到这笔钱。 Kinita no ka sinsinraho kumusya, hunay asang kusyan ka al-alak, mauka ka kawayan no ka kapawkaan. So am lima sumiba kalaing hang, hini kusyan inyalawa yo ibabawa tomal, isa la siya ma lima ila buwaw ray babe am tikahaw. So kumusya hini ka pinatawaw am tatilhahal ka sinsinraho, la siya ma kumusya. Pakhururay hini am sempeng hini kusan ka simpengan ka 原民会kayda so hiya al-alak hayda kay na adam am umitol ka katikahawan maamuahil ka rahan no ausa nona。他们的梦想蛮多的，然后就是真的没有资金。因为我说，哎，原住民那边可以贷款，怎么样怎样，然后他们就说，啊，就是记录不好，根本就不会通过。我希望说，这个单位能帮助一些，真的你要帮助原住民的话，就帮助到底，能宽松一下，不是说他不良记录就是永远不会还钱，会的，他有那个心就一定会还钱。以现在外面贷款来说，你没有一个正常工作，他不会让你贷。但是你就算有担保品，但是它又是一个原住民保留地，你要怎么贷？他更不可能给我们贷。所以我想说，有这个机会就先来试试看。如果真的可以，我觉得会对我们的另外一个创业的方式、创业的心情会更好。 Sinapa no ka 原民会hini kusan kapasiba ka kapawkaan 综合发展基金isa pinasiba misalalila mun may kaspato to i rahil ima sumiba hayda rusaban hasab sian kin akoy ima mailad od ima marika kapawkaan isa mayhal hini ka kapatawa kapasiba am haysiya kayda al-alak suya kinalubih ray kinasasangan am papailad od ka hina adam na siya. Ni kaya tao pinatulutor.